Belaino kha dumani koktwma phai sokpaikha Dhalai district ni Dhalai hangkorni bisingo khopjak Ambasa Jagannathpur ni Surendra Reang parani khoroksa takhuk Jadumoni Reangni tongjaknai jaga kwrwi kwchang nokbar watwi phaibo nukhung kaisano tongjago. Baiprukjak nukhungrok haino wa demjago nok hinwi tongjago. Kokle kubuino amtwi mangphili nukhe bwkha belaino swrangya wngo. Ambagwi Jadumoni Reangni sajwk tini koktwmani bisingtwi chono khwna rwkha bini dubidarokni koktwmarok tei lukurokni bwskango chubachuni bagwi kok kwcharkha. Amo simi buya koktwmani bisingtwi teibo saka sorkarni thani borokni koimung borokno naikolnani bagwi tei nukhungni sujug subidani bebosta khairina bagwi. Mo? Ani khe ma babu wngkha ani khe. Khe nok bo para mo kalai? Oro para no. Eh? Surendra Reang para Jagannathpur ni chwngbo. Bo bisi kalai? Bo Abdul Kalam sasung tong. Acha, tamo subida maya da nok? Kun? Manya bo no subida bo. Abo bo no hai khe ma tong kagos bo. Abo manya bra. Tai bo sasung tong jaga, tai ke kuroi? Kuroi. Dada kaisa tongmo bo alada song thang kha bo. Khai. Bi busa phus kwrwi bini bo kok laijak se khai. Kai ponchayat hai to ba gram bo, imo office hai to kebo de phai kha sa, twi obostha nai nani. Abo rok le phaiya kho, phaiya no khe phaiya no ma sao, sao sui to kok no. Nge tabuk nok le tamno san, tam san. Abo san ma le o ko borok no khali nok mungsa borok tongthai jaga mungsa man khe se hinwi borok bo. Aswk jora no sano kuno dabi dawa mani phano tongsi thok, borok thwinani bwskang ba. Kisa nukmung ha kaham khe jora phano tongmai khe abo borok ba bono sao. Hingkhe borok bo nukya hukya o se ma tongo. Obo bo ang khai rimani se. Hingkai nini mani bumung khai? Babuni bumung Jadumoni Reang. Umor rok bwswk?